Mbukeli masiphinde sibulise kwakhona kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo apho nifihle khona inhloko kanti ngokumbukeli singena kwiyure yethu yesithathu neyokuqwela inkqubo kodwa ke ngaphambi kokuba sifike kulamzuzu wokugqibela kuninzi esiza kuphathela kona njengokubonile kaloku mbukeli into kubana siyiqukumbele ngayo i-mocktails nento ndibane ndibhodla eneneni ziyangena ziyafikelela emathunjini nalapho engathi zibhalele khona ezi mocktails ndimlo ukholosa kalubisi umadlongo ngothi umazipha jamba naye umamchali ake makholi elokugcina ncile lihora esilidikadikayo lapha ekhaya jikelele iyagijima phela lenqola ihamba yodwa ihamba le ku fast lane uyaza ku December wembukeli babalisa ke manje abantu omunye nje ngimuzwe ekhala ethi wi ngayidla imali yestokfela kazi ngizomisa kanjani kulo yamama lo ayana ngapha abanye bayakhala odade bafuna impahla ka Christmas omunye nje ngamuzwe balisa ethi hey angisibona isliphu sama laybys okusho ukuthi ke ngalebha ngenhliziyo awe akusasizi ke seku December ziyadingeka lezo mpahla and ke kule yestokfela kaloku omnye watsho bathi bethuna mina bendichile qaqala unyaka sithethe into bana imali yestokfela mayingahlali kum nathi nini nathi hayi wena imali nantoni ayisekho ke ngoku sizawuthini ebantwini sizawuthini siphinde futhi inkosami isixwayise nabantu emakhaya babukeli ngalesikhathi ikakhulukazi izitokfela bakithi ukuphatha imali ezinkulu kuyingozi engathi imali ingahlala emabhenki kwenziwa ama transfers ngoba ngesikhathi ka December nezigebengu zisuke ethe ngoba ziyazi ukuthi abantu basuke benezimali and apho ebhlungu ufumanisa into bana isigebenga silapha kwakuni siyazi ukuthi ubani ophethe imali uyophuma because kwakhona isiganeko apho sisababini kusho ukuthi bavele bathathwa imoto bahlise ehlathini bezibuza bethwele izandla enhloko bethi sizawuthini ebantwini sizawuthini senje iyahlekisa xa uyibukela but xa ucinga nyani mbukeli njengamanje njengoba ke sesingena ehoreni lesilogcina ake sibheke indaba ehamba phambili Urhulumente wakwaSirayeli kunye neHamas bavumelene ukuba baza kumisa imfazwe kangangeentsuku ezine ukuze bakhulule abantu abangama-50 ebebethinjwe eGaza. Quest for second place takes the big knock Brian. It's very important to I-Orlando Pirates simemezele ukuthi isimise emsebenzini umdlalo wayo wasesiswini seMbokosi Lodge kuze kube umhla zi-12 kuZibandlela. Andinanto undize kanye nkosi ndize kanye nkosi yam. Molweni makhaya igama lam Ikhona ndiyimvumi. Zenihlale ke nibukele Ekhaya Jikelele apha ku SABC Plus nonwabela izinto ezifana nezemidlalo ezendaba nazo zonke ezinye izinto enizithandayo emakhaya ningahambi. Uhulumeni wakwa-Israel kanye neHamas bavumelene ngokuthi bazomisa impi izinsuku ezine ukuze kuzodedelwa abantu abangama-50 abathunjiwe eGaza bese kudedelwa nabayi-150 basePalestina ababoshwe kwa-Israel. Okhulumela umengameli wakuleli uVincent Magwenya uthi uhulumeni uyasemukela lesi sivumelwano seyinhlangothi zombili. We have, as soon as possible, a humanitarian ceasefire so as to alleviate the levels of distress that people who are injured, people who are in hospitals, families who are in need of food and water are able to access all of those amenities and those necessities. It's a development that we recognize as quite key, and it's a theme, it's rather a development that aligns very well with the theme of yesterday's gathering of BRICS leaders who all called for a ceasefire and a humanitarian ceasefire and a focus on reaching those who are in need. We therefore commend the state of Qatar, the United States government, as well as other parties who have been quite instrumental in arriving at this point.
Umcebisi wezokhuseleko wesizwe sakwaSirayeli uthi ukhululwa kwabathinjwa phansi kwesivumelwano sethutyana phakathi kweSirayeli neHamas akuzokwenzeka ngokukhawuleza. Ingxelo yaphezolo ilandele isivumelwano sayizolo phakathi kwayo iSirayeli kunye neHamas malunga nokupheliswa kwemfazwe eGaza ubuncinane iintsuku ezine. Oku kuyavumela uncedo nokukhululwa kwabathinjwa abangama-50 ababanjwe kwilizwe lasePalestina ngokutshintshiselana nabathinjwa abali-150 basePalestina abavalelwe eSirayeli. Ikomiti elibhekele imigomo kubhange ngodla lizohlangana namhlanje ukuze lithathe isinqumo ngemali imboleko, kanti-ke lesi sinqumo sizomenyezelwa khona namhlanje. Lo mhlangano uza emva kokuthi yenyukile imali ekhokhwa abathengi uma ngabe beboleka imali emabhange ngomandulo, kanti-ke amabhange kuningi okumele ukuthi-ke akubhekisise ngemva kwalesi sinqumo. Umongameli uCyril Ramaphosa uvule isikhululo esitsha sabakhenkethi sikaNelson Mandela eThekwini. Ngonyaka ka-2019 inkampani iMediterranean Cruise yangena kwisivumelwano sentsebenziswano karhulumente yabucala noTransnet ukuyila ukwakha nokusebenzisa isikhululo esitsha sokuhamba ngenqanawe kwizibuko laseThekwini. Abanye abahlaziyi bezombusazwe bathi isifiso se-DA kanye ne-EFF sokuketula i-ANC okhethweni ngonyaka ozayo sifana nephupho nje. Ngemva kokuqokwa njengomholi we-DA ekuqaleni kwalonyaka, uJohn Steenhuisen wagcizelela ukuzibophezela kweqembu lakhe eketuleni i-ANC esikhundleni okhethweni lwangonyaka ozayo. Wafunga wagomela-ke ukuthi i-DA izohlakaza lokho akubiza njengomfelandawonye we-ANC kanye ne-EFF. The day that an ANC-EFF government takes over, it will be doomsday for South Africa. And let me tell you, EFF doomsday will make the collapse of Zimbabwe look like a dress rehearsal. Yize kunjalo, kepha umholi we-EFF uneseluleko kulabo abangakaze bamcabange njengomengameli wezwe. Those who think and believe that the ANC will survive 2024 national and provincial elections need close, very close medical and psychiatric observation. Abanye-ke abahlaziyi bezombusazwe bathi okwamanje iNingizimu Afrika engabuswa yi-ANC isafana nephupho. All of the political parties, even the tiniest of them, that will be contesting the 2024 elections, see themselves as the next government. So in the argument by any other party that they see themselves as the governing party, there is nothing there actually. Osombusazwe bangaba nezifiso zabo, kepha-ke isiyobanjwa eshone nayo okhethweni lwangonyaka ozayo. Ikomiti yezobulungisa eParlamente izakwenza isindululo sokuba iParlamente mayivotele ukususa ijaji edla umhlala phansi uNkola Mutata kunye nejaji enqunyanyisiweyo kwinkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni uJohn Hlophe. Usihlalo wekomiti lezobulungiswa uBulelani Magwanishe wethule lesi sinqumo ekomitini. By a majority view, we will recommend to the National Assembly that Judge John Mutata be removed from office. The committee by majority decision will recommend to the National Assembly that Judge President John Hlophe be removed from office. Ngaphambi kokuba lenze lesi siphakamiso ikomiti licele abezomthetho eParlamente ukuthi balinikeze umhlahlandlela. Ikomiti belifuna ukugwema ukuba necala enkantolo. I was at a limited role, but I'm very happy that that limited role we exhausted it to ensure that there's procedural fairness. Wonke amaqembu ngaphandle kwe-EFF athi lendlela ekomiti eyilandelile ilungile. It's a very wrong approach which we are taking as this committee, where we just refer the matter to the National Assembly to recommend for the removal of Judge Mutata, and the person has shown even remorse by paying that money, and he's a retired judge. Where is Ubuntu? I mean, to just deal with the Africans like this. Amanye amaqembu awahambisananga nalomuzwa. I don't think it would be fair or accurate to at this stage assert that this
committee acting on behalf of the National Assembly has not properly dealt with the matter procedurally. I-EFF iphinde yaphikisana nesinqumo sokukhipha uhlophe. Ithi wonke amacala kumele eqale equlwe enkantolo. Isakhungathekile imindeni yabafundi abathathu basemdantsane e-Eastern Cape abadutshulwe bashona ngesonto ebusuku ngesikhathi beyilungiselela ivivinyo zokuphela konyaka kanti kwembula kwembeswa kumfundi wesine. Akwaziwe ukuba yintoni unobangela wesisehlo. Usapho lukaLukunye kunye no-Ume Ndambiyane luthi ludandathekile bebebonwa njengabantu abanophuhlisa ekhaya. Mina ndifuna lo muntu uyenzileyo lento abanjwe and get what is coming kuye, because kaloku akhangabuze ngokangena kwabantwana uveke wangena nje wangena kowokuqala eminyango wamdubula straight up. So andifuni abe lapha emphakathini, akadeserve uba lapha emphakathini tu. Ukanti nabafundi nabo abekho kwimeko entle. Andikwazi nothini but akamngeli nangoku because bengabantu abasondele kakhulu kum, bendihlala nabo, bebehlala ekhaya, beberende ekhaya. Bengumuntu bengadubi eklasini, bengasokolisi, yonke into eklasini ibe right kuye. Isebe lezemfundo ephondweni lithi lijonga indlela zokuncedisana nezintsapho. Kuba esaziwa lo muntu wenze lonto, kufanele into bani law enforcement agencies selezimthathile xa kungoku. Kukwatyalwe onontlalontle ukuze baqhube inkqubo yentuthuzelo ngokwasemphefumlweni. Abongile Yankis kwiindaba ze-SABC emdantsane. Zaze zabhlungu wena mamtshali indaba ezenzeka emdantsane. Yini abafundi beziyela nje esikolweni? And uyamuza lo mzali masechaza ukuthi lo muntu nje uvele wangena nje waqala ngokuqala nje wadubula. Hayibo. Wadubula. Yini abantwana ungathi benze ntoni? And isenzeka nje lento namhlanje uqatshelwe usuku le no to violence day. Apho kukhalinywa izenzo ezifana nezi. Kubi kakhulu into okubana kuyabonakala uba imipu isezandleni zabantu abangakwaziyo ukusebenza. Kubumba ufanele usebenzise uba uzivikele. Ngoku xa uzawuthatha umphefumulo womuntu insapho ezingaka abantwana. And umuntu uyabheka ithe sabalala ibhamu zithe nje sabalala ziningi. Abantu nje babulawa nje ngapha nangapha ngapha nangapha. And kubhlungu kakhulu kaloku bafundi kuba ngoku sele bezawugqiba nemviwo zabo ngoku itrauma enje. Nani esikolweni niyanincancazela uthi uhambe estratweni uyincancazela. Yazi akho mzali ekumele into bana ungcwaba umntwana wakhe. Akho nto ebhlungu njengalonto. Cabange nje ukuthi nawe usuyabona nje ingane yami sifunda ugrade bani sizoqeda sizokwenzani ngoba usuku nezinhlelo nawe ngengane yami. Hawu hayi masimeni Mzansi Afrika sithanda nini sivuselele lambali kantu ethi umuntu ngabantu kuba ngaphambi kokuba wenze into uba ngabe unesazela siyaphila uzawuthi uthi ndizimisele ukwenza oku esasazela sikhuze. Siyathemba into yokubana neenkqubo zikaRhulumente azimiseleyo uqinisekisa into yoba ulwa nobundlobongela zizawuphumelela ingakumbi kwindawo ezisemaphandleni. Kanti ke ngokumbukeli siya kwisimo sezulu uthi xa uphuma kuloo ndawo kuye ube kanti usazi uqhubeka ntoni.
sibethe samukele embukeli lapha ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi ke nisahlanganyele kanye nathi. Kanti ke njengamanje embukeli sekuyisikhathi ke sokuthi singene eindabeni ezisematheni ama trends. Yebo, sijonge mbukeli bazeziphi eziphala phambili phaku X kanti ke #rand uphala phambili. Lesibini ke #Thembinkosi Lodge. Ingaba kuqhubeka ntoni phaku rand mamtshali? Ibhange laseBrithani ke iStandard Chartered liphakathi ke kwamabhange angama-28 phela asolwa ngokuxhaphaza irandi kanti ke ikhomishana ebhekele ezokuncintisana ithi lamabhange azenzele inzuzo elinganiselwa kuma-trillion amarandi insuku zonke phakathi konyaka u-2007 kanye nonyaka u-2013. Amabhange ngamahlanu umbukeli kwangama-28 asevumile ukuthi ahlanganyele ekuxhashazweni kwerandi eminyakeni eyi-16 edlule kanti amanye asalinde ukuthi ke inkundla yamacala inqumo ukuthi ke ikhomishana ebhekele ezokuncintisana lapha eNingizimu Afrika inawe yini amandla okuwashushisa lamabhange. Mamtshali yazi ezingxelo ziye zabe kanti zivuselela umnyele kubantu baseMzantsi Afrika kanti uhulumende womzantsi Afrika uthyola amashishini abucala ngokubhuqa irandi njengenye yenzame zokuzama ukudodobalisa urhulumente. Kanti ikomishoni yokhuphiswano ihlawulise ibhanki yaseBritani iStandard Chartered izigidi ezingama-42. Umphathisi wakhe kwiofisi kamongameli uKhumbudzo Ntshabeni uyibethelele into yokuba icandelo labucala alinamandla kuphuhliso lwelizwe. Kanti imbukeli ke baye baphefumla phaku X ngalomba masijonge uba baphefumle besithini. Ubonkosi Mlambo uthi rand manipulation means that there are assets which got repossessed which shouldn't have been. It means there are businesses and individuals which were blacklisted for failing to repay loans due to inflated cost of borrowing. These banking cartels buried us alive. Ubonkosi uyasho ukuthi ke lento lelo ludaba loluchaza ukuthi kunabantu abadlelwa izindlu badlelwa imoto okwakungamelanga ukuthi kwenzeke kusho ukuthi kunamabhizinisi blacklistwa njengoba sehluleka ukuthi akhokhe imali ayibolekile emabhange ke ngenxa ke yama interest rates ayephezulu uthi nje uyabona nje lamabhange nje hayi asigqiba siphila. Ubunhle uthi, I really need South Africans to be really angry about this rand manipulation saga. It's the reason behind so many things that have gone financially wrong in our lives. Uyasho ubunhle into yobana noko manje uyayifuna inqumbo yabemi baMzantsi Afrika ngalona umba uyafuna into yokubana bavakalise inhlunguphalo nenhlungu ngawo umba we-rand manipulation. Usisho into yokubana le rand manipulation isizathu sokuba mhlambe sibone ukudodobola koqoqosho lapha eMzantsi Afrika nasezimpilweni zethu. Ngoko ke uthi bemi boMzantsi Afrika vakalisani inqumbo yenu ngale nxiba kaxaka esingathi into yobana noko ixake umxhaka. Chuncembe sijonge abathe babhala besithini. U-Africa Research Desk uthi, where was the media and where was the Reserve Bank while trillions were being looted? Uthi babe kuphi abezindaba yayikuphi iReserve Bank ngesikhathi kuntshontshwa kuthathwa ama-trillions amarandi la ngoba ngijakhumbula ukuthi masisho besifundile lapha sisho ukuthi babethola ama-trillions phakathi kanyaka u-2007 kanye ke nalona omunye unyaka impela ke abantu akekho jabulile ngalolu daba. Ukhona omunye saphawulile mayelana nerandi noma mhlawumbe sesiqhubekela kwi-hashtag yethu usasekhona uGreat Zulu uthini uGreat Zulu? uGreat Zulu uthi interesting that rating agencies are all quiet amid the news of banks manipulating the rand. No warnings, no statements, no downgrading of banks, just business as usual. Jacob Zuma would sneeze and they'd put South Africa to junk status the next day. Indeed, they are mouthpieces of capitalists. Uyatsho Great Zulu into yokubana hayi noko man bekuthule kutheke cwaka i-rating agencies oko zithulile ngezindaba asifumani izingxelo zokuba mhlambe naku kusiza le ngxiba kaxaka yokumanipulate kwerandi uthi akho silumkiso esiphumileyo akukho statements kuthuleke nje kuthiwe kucaka. Ndiyambona into yokubana ubalula igama likamnumzana uJacob Zuma uyasho into yokubana jonga bezawuthimla
kwaye bezawubeka nje uMzantsi Afrika kwenye nje into engaziwayo kusuku olulandulayo. Ngabantu bephefumula pha ku-x.com kuyabonakala mbukeli into yokubana oku kuye kwavuselela umnyele kubantu abaninzi bezibuza into yobana ingaba mhlawumbe abantu balapha eMzantsi Afrika esibonayo into yokubana baphila nzima njengoko kaloku kubonakala into yokubana kukho uqhoqeko kwezoqoqosho into yobana yonke le nto ibabeka phi bona. Usho khona ukuthi ena lapha njengoba bona Makholi ekhuluma ngoJacob Zuma usho ukuthi ngalesa sikhathi kusaphethe ngithi konke lokwenza ngesikhathi ke saphethe uJacob Zuma so usho ukuthi ama rating agency nje uZuma menza nje into encane babevele basheshe ukuthi bafake iSouth Africa ku-junk status and ke i-junk status yazi ukuthi isho ukuthini ke isho ukuthi ke amanye amazwe asezosibona ukuthi ke ayi asilona izwe abangatshala kule imali njalo njalo so uyasho nje ukuthi sebethule ke manje mangabe sekwenzeka lokhu ake siqhubekele phambili ke siyobheka ke enye ke i-hashtag ithi yona #Thembinkosi Lodge hayi impela endaweni eziningi ikhulunywa ngalolu daba nathi sesibike kakhulu ngalo size impela saba nengxoxo lapha ya mayelana nalokhu nokuthi ke nje ke iPirates simmisile uThembinkosi Lodge lapha yana kanti ke mbukeli intshatsheli yebhola ekhatywayo yeOrlando Pirates uThembinkosi Lodge ukwetye isigwebo esixhonyiweyo kunye ke nesohlwayo sekhulu lamawaka ngokubetha ke owayisakuba sisinqanda mathe sakhe ufundiswa Mathithibala isigwebo ke siye saxhonywa iminyaka emihlanu kwaye ke sinemiqathango. Kuyasho ke futhi kuthiwa lo mdlalo wasesiswini osaqhubeka nokumela iqembu kuthiwa akakulungele ukuphatha isibhamu kanti ke inkantolo iyalele lo mdlalo webhola ukuthi akhokhe inhlawulo enhlanganweni ephathelene nodlame lobulili lo nhlawulo u100,000 ukwena mukena ke lapha ku-x.com uPaulile uthi this purely undermines all efforts to put fight gender based violence usho khona ukuthi lokhu kubukela phansi yonke imizamo yokuzama ukulwisana lesihlava sokuhlukunyezwa nokushaywa kwabantu besifazane. Utabang uti sooner we realize that the justice system of South Africa applies their judgment based on personality, bank balance of accused, the better offences comes secondary. Country with a high GBV, but some accused won't do jail time, especially from pirates, chiefs, players, etc. Highly unlikely. Utabangu yayiveza na ingqondo yakhe into yokubana kuyabonakala into yokubana i-justice system yalapha eMzantsi Afrika ibonakalisa ngathi mhlawumbe izexwayo izinikeza abantu abathile kuya ngokuthi ngubani i-bank balance yakho ithini ukuze ube kanti unikezwa ibail. Uyathi into yokubana ilizwe lethu zithe gqolo ukuxhaphaza iziganeko ezodusho le-gender based violence kodwa ke bona khona abantu ke abangathi abazungena ejele kanti imbukeli le ngxokonqoko kaLodge iza kanye njengoko sizawujonga pha kwi-25 kaNovemba ukuya kwi-3 kaDisemba apho kuzobe kuqatshelwa i-16 days of activism against gender based violence. Babuhlungu kakhulu ke ingxelo ezibule kunje ingakumbi apho sibona into yobana khona inkqubo ezimiselweyo zokulwa nobundlobongela obujoliswe kwisini. Chunce sijonge abanye abathe baphefumula pha ku-X bathini. Urudzi_Pedro uthi if you have money you'll never go to jail in South Africa. Jail is for poor people. Uthi ke Urudzi yena uma ngabe unemali angeke uzuye ejele lapha eSouth Africa ijele ngalabantu abangenamali noma abantu abahlwempu. Usasekhona umunye Paulile ngo#Thembinkosi Lodge ke kubukeka sengazuthi ke yokugcina siwabamba lapho ke ama trends ebesikhuluma ngawo namhlanje mbukeli manje seyisikhathi sokuthi sithi qhu eyito. Sithi qhu eyito lo xa sibuya singena kwisiqendo sethu sekhala ekhaya sive uba ngubani okhala apha ekhaya jikelele ngethemba ke mbukeli into yokubana kuzawuvela izisombululo masithi qhu isibhatala amatyala ngakungqi.
siphinde sikwamukele mbukeli wekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ngokuthi ke usahlanganyele kanye nathi. I-Harvest Worker incwadi ekhuthazayo, ingokomoya neingcebo ngokwenkolo. Iyakhana ngokomoya futhi ke inezahluko zezenkolo eziqondisa endleleni uthola kabusha ubuwena kuKristu nokufeza nje ke injongo yakho ngokholo olungantengantengi. Le ncwadi ke inikeza imbono yokuphishekelela ke umsebenzi wokuhlonipha uNkulunkulu nokuphila ukuphila okunenjongo. Ukuzokabanzeka le ncwadi mbukeli isixhumana no-Octavia Masipa ongumbhali wale ncwadi ophinde futhi abe ngumfundi enyuvesi yaseVets. Octavia, sikubingelele sikwamukele lapha ekhaya Jikelele. Good morning Octavia, sikwamukele lapha ekhaya Jikelele. Ngiyabonga, kunjani ma? Siyaphila ninjani sisi? Octavia, ngabe siyazwana? Ayi mbukeli kubukeka sengazuthi ke uOctavia akasizwa kahle. Hello Octavia, ngabe siyazwana? Yes, now I can hear you. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje ekseni. Besacela nje ukuthi utshele umbukeli ukuthi yini into yak-inspirisha ukuthi ubhale le ncwadi i-Harvest Worker. The inspiration behind the Harvest Worker is only by looking at the ministers of the word who keep spreading the gospel irrevocably and unshakably, despite how the world has turned out to be, where most laborers of faith resort to conforming to the standards of the world. So the book focuses on the concept of living a purpose-driven life. Simply suggests. Octavia? Can you repeat that, please? No, I was saying the book focuses on the concept of living a purpose-driven life. How do you, when Octavia, define one's purpose, and how can individuals like myself discover and fulfill that purpose? Living a purpose-driven life is a mandate to all. Waking up each morning knowing that you are working on something is fulfilling. You discover your purpose by attaching your plans to the plans God has for you. You align your plans with the plans of God because God is the giver of purpose. And in order to know what you are purposed to be in this world, you consult God and have a relationship with Him. He is the ultimate source of our purpose. To quote and make this credible, I'll say, it is written that in Him we live, we move, and we have our being. And Octavia, I know that the book discusses about the importance of faith and service. Can you elaborate on how faith plays a role in the lives of the characters in the book and in the lives generally of your readers? Hebrews chapter 11 verse 1 says, faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things unseen. Through faith, we understand that everything was created by the word of God. So what is seen was not made out of the things that are visible. The Harvest Worker encourages the reader to have faith and practice it. In a nutshell, the practical application of faith is more important than simply saying, I believe, but doing is the key. Since it is written that faith without deeds is dead. In this book, the characters which predominantly are biblical in reference have applied their faith and God moved through them and in them. And it's still possible even in our days. Yeah, so in the book emphasizes the role of evangelism and soul winning. Can you share some insights into how can readers effectively engage in these activities in their own lives? Evangelism is one of the spiritual tasks assigned to each and every one of us because it is a command to spread the love of God. God said, love one another, and if we can share this love, then the kingdom of God will accommodate the lost souls. It is therefore written that God left the 99 just to seek the one lost sheep. This scripture emphasizes the love of God and how much He cares. So readers are challenged to think about this and ask themselves, will they go for an extent to search for just one, or will they say one doesn't make any difference?
Are we conscious of the importance of soul winning in our daily basis, or we are vexed with distractions and daily proceedings that we forget our daily task and our godly task, that is to win souls wherever we go? I know that the concept of rest is highlighted in the book. How do you suggest finding the right balance between work and rest while you're pursuing a purpose-driven life? We toil in this world, we labor on a daily basis, but resting is key. Those who are heavy laden, they should cast all their worries to God, and He shall give them rest. We are so used to rest before we can even work. Therefore, it is vital to labor in Christ, for His load is light. And laboring for Christ is not vanity. We are troubled and tired because we fail to labor in the Lord, but we toil for the world. Striking the balance between rest and work is to do everything as though you were doing it for God. So I know that the book contains 60 chapters. Wow, that's a lot of chapters. Can you describe the significance of this structure and the themes, or maybe lessons that readers can expect to find throughout this book? 60 chapters is the whole package of what you need to be a fruitful and productive laborer. In this book, the readers are reminded of the theme of good choice, of faith application, change, renewal of mindset, prayerfulness, because the Bible says pray without ceasing. So in this book, you are given a mandate to be the worker in the godly kingdom and in the heavenly kingdom. So Octavia, how do you see your book contributing to the broader conversation on spirituality and self-discovery? May you please repeat? No, I was asking, how do you see your book contributing to the broader conversation on spirituality and self-discovery? This book is a quest to self-discovery. It is a pilgrimage to spirituality. So we can lead a purpose-driven life rather than be caught between what to do and what not to do. Because when we are led by the Holy Spirit, we automatically know what it is to live and walk in spirit rather than walking by sight. We should be led by the Holy Spirit, because without purpose, we will be weary and we are going to be confused and depressed. But the Bible says God is not the author of confusion. And therefore, when we lead a purpose-driven life, we know what to do and we know how to live a holy life. Octavia, for any of our viewers who would maybe like to get a copy of your book, where can they access you or maybe get the book? Octavia, can you please repeat? I'm sorry. I'm just asking for our viewers or anyone that would like to access your book or buy your book, where can they access it? So I do direct sales and I courier via Pexi, which is like Pep, Pexi, and also RAM with Pick and Pay. They can find me on social media on Octavia Maserole on Facebook. That's my handle. Thank you so much for your time this morning, and we wish you all the best. Sibonge kakhulu ke lo mbukeli beku Octavia Masipa ebesikhuluma naye sibiyekeza kanye incwadi yakhe esihloko esithi ke The Harvest Worker. Okwamanje siqu edolo sobuye emva komzuzwana. Sibambe ngazo zozibini imbukeli ngokuba usahleli nathi apha ekhaya Jikelele, kanti ngokumbukeli singena kwisiqendu sethu sekhala apho ekhaya apho kaloku uvakalisa inhlungu odlula kuzo. Sizame imbukeli uqhagamshelana nomuntu oza kunceda. Kule veki ke sithetha nomama oneminyaka engama-22, 42 years ubudala, umama uNosipho Sikhuza obandakanyeka kwingozi yemoto kwiminyaka engama-24 edlulileyo. Ngoku
kunzima kuye ukufumana umsebenzi usisigxina kuba kaloku akakwazi ukusebenza iiyure ezinde ngenxa ke yokwenzakala kwakhe. Ngaphezulu koko Bukeli uthi uye wazama efaka izicelo kwa-SASSA kodwa siye sakhatywa izicelo sakhe ngaphandle kokunikwa ingcaciso ecacileyo. Ngaphambi kokuba ke Bukeli sinxibelelane naye masive ngebali lakhe ukufumana banzi ngoku kwaye ke safumana nempendulo sikrwece uthethela i-SASSA engingqini kwiqonga likaZoom. Kodwa Bukeli masive ibali likamama uNosipho. Ngo-1999 nge-12 kaJulayi ndafumana ingozi yemoto sasiphuma nenkonzo. Ndalimala kwindawo ebizwa ngoba kukuqithi kwidrayi yokuqala. Sasisiya eCibeni. Salimala sarola nebhaki. Sasiba 11. Wasweleka 1. Kwashiyeka abayi-10 sangena ke esibhedlele ezahlukeneyo sobayi-10. Isibhedlele endandilele kuso yi-St. Barnabas Hospital. Isibhedlele sasePort. Ndandifunda before ndilimale. So kusukela ke ngondafumana ingozi zange phinde kube right into. Kwadisturbeka yonke into. Ingozi yam ihamba ngohlobo. Ndalimala lapha entloko. Nomthuko lapha entloko kwicala laseleft. Yophuka ingqosha kwicala laseright. Amini kwicala laseleft. Umlenze lo kwicala laseright walimala nawo. Kuye ke ngoku konsokolisayo kakhulu. Nengalo le nje manje andikwazi ukuphakamisa. So ndaba ngumuntu ongazange aphinde abe right sukela oko. Umamam ke esaphila bazama ke bedibene nabamama nabantwana sasilimele nabo. Benyuka besehla bezama. Kwathi kuba ngabantu abakhulu ke baphelelwe esithubeni siyazi ke thina babaphelelwa phi. Waze wasweleka ke ngumama ngo-2014 ngoNovemba. Usukela oko ngakho mntu kwaphinde wandizamisa into yoba ndizama kubekho into endiyifumanayo. Elo ke Bukeli libali likamama uNosipho esixelela ke ngokulimala kwakhe. Ukufumana banzi ngoku ke yaye sifumane nempendulo sikrwece othethela i-SASSA engingqini kwiqonga likaZoom uvuyisa yoyo kunye ke nomhlali okhalayo siye sambona pha kwivideo uNosipho Sikhuza. Yena ke sizawunxibelelana naye ngomnxeba. Masinibabulise ephondweni sinamkele kwinkqubo yethu Ekhaya Jikelele. Enkosi kakhulu ngokuba nibe nani. Right, Mama uNosipho ukhona emnxebeni? Ngikhona sisi. Masikubulise sikwamkele. Siye sava apha Mama uNosipho ukhala ngeSASSA eyabe kanti khaba isicelo sakho ngaphandle kwengcanciso. Ingaba unabo mhlawumbe ubungqina bukagqirha obungenisileyo kwa-SASSA ukubonisa ukuba ngenene ukulungela ukufumana isibonelelo? Inenzekayo sisi ndanikwa ileta ngugqirha ethanda uxolo clinic apho ndihamba khona. Ndahamba nale leta ke ngoku ndayisa kwa-SASSA. Then yathathwa kwa-SASSA ndanikwa idate endizawuza ngayo kwa-SASSA. Ndaya ke kwa-SASSA ngale date ndandibize ngayo. Kwafika kwabuzwa ndachaza. Yabe ileta ithathiwe. Intenzeka ke ngoku kusafaka ke izicelo zenziwa. Labuya ke ngolami iphepha mna kusithiwa ndikhatyiwe. Ngilisho ke ngokuba ndingumuntu olibalayo ndazi la phepha uba ndalithini ndandiniki iphepha elibonakalisa uba ndikhatyiwe ngona nto yokwenza isicelo sendoda. Bakunikeza isizathu sokuba bakhabela ntoni? Ndanikezela phepha qha kwathiwa xa ndibuza kwathiwa ureject. Kwathiwa ndirejektiwe ndisho ndizoyifumana indoda. Babe abanye bebhalelwe iideyithi zabo abazofumana ngazo indoda qha into endayibonayo. Mna ndabe ndibhalelwe ingabhalwa ideyithi yandoda ndibhalelwe into yoba ndirejektiwe. So ndiyacinga into yokubana uthi walimala entloko njengokuba siye sava pha kwivideo yakho. Ungathi mhlawumbe ubomi bakho buye bachaphazeleka njani ngenxa yongafumani esi sibonelelo? Sikuvile usitsho mhlawumbe into yokubana ubalula iindleko zomntwana ezikuhlulayo kwakhona. Yo sisi yandichaphazela kakhulu because ubomi bam bemanxesha akho kwanto imuvayo. Akho kwanto imuvayo nje mandisitsho ndisithi andinayo nendawo yokuhlala, andikwazi ukuphangela. Kwa imali endenza uba ndikwazi ukubhatala le ndlu ndihleli kuyo ingeyo yam ndibhatale ngale 500 yile mali yegrant yomntana. Into eyenzeka ngokwaphe uhambe kwexesha ndiye ndabona ungena i-350. So loo 350 ke ngoyile ndingakwazi ukwenza nto ngayo ngoba yindlu le ndinomntana ndinento andinanto sisi endincedidayo.
Masiqhagamshelane noSASSA. Uyeva apho sisivuyisile? Ukhona kwiqonga lethu likaZoom? Ndicela nje uzi-unmute so that sikwazi ukukuva kakuhle. Ngeli xesha ke sisazama into yokubana siqhagamshelane naye uVuyisa. Ndingathanda ukubuyela kuwe Mama uNosipho. Emveni kokuba uye wathi thatha izikhalazo zakho wafumana ileta ongayiboniyo ngoku kwaye watsho nangendlela mhlawumbe okuthe kwachaphazela ngayo impilo yakho. Kuyaphawuleka mama into yokubana ngu-24 years. So for the past 24 years ungathi ubuphila obubomi? Into eyenzekayo kaloku sisi ndiye ndazama ukuphangela njengoba ndisitsho apha zikhona enye ividiyo bendiyenzi. Ndiye ndazama ukufuna umsebenzi ndafumana kwifirm ekuthiwa kuse-Iindaba. So ndasebenza apho ndohlulakala ngenxa yoba lo mlenze waserayithi uyadumba xa ndimile njengoba walimalayo. And kwendisebenza ngetarget phaa le ngalo yaseleft njengoba ingqosha yophukile andikwazi ukuxhathisa phaya kuyanqunqa unqunqa into njengama-orenji neepayina nento so funeka uxhathise ke ngoku ucaba ke ngoku ndiyasafarisha andikwazi ukuyenza itarget kuba nomlenze ubuhlungu ndingakwazi ukuma so ndapha ndiziyekela ke ngoba neegambutsi zazingangeni iqatheli njengoba lidumba nalo mlenze andikwazi uzinxiba igambutsi so ndazibona into yoba no impilo yam iyamoshakala more than uba imoshakele ndabuye ndazohlala phantsi ke ngoku ndingagqithanga ngenxa yokuba andikwazi ukuafforda ukusebenza. Njengositsho into yokubana ngoku uba ndiyekile ukuphangela eAISini ndamane ndisenza ijob ke ngicika icelo yashingi lo mntu ndimcicelayo andinike lo 150 ndiphile ngayo. Sometimes ke ngoku ndingakwazi ukucica xa ndinike iwashingi eninzi ngoba kaloku andikwazi ukuxhathisa into enkulu andikwazi uzivasa. Omnye andicela uba mandimxelele indlu andikwazi ukuphakamisa khawusha andikwazi ukuphakamisa ntoni andikwazi ukukhwela phezulu ndibanesiyezi njengoba ndinalo mthungu lapha entloko so ndoyisakale athi umntu hayi ungabuyi ngomso ndiyeke ke ngolo hlobo. Yo yabuhlungu kakhulu. So bakhona mhlawumbi abantu abaxhasayo since ungafumani kwa isibonelelo esisuka kuSASSA uyifumana njani inkxaso-mali kuba kaloku xa uzawuthi kuba nzima nokuba uhlale emsebenzini kuba uva intlungu unyawo luyadumba ingaba uziphilisa kanjani mama? Sithi ndiphilisa ukuphiwa ngabantu okanye kuthi mhlawumbi nasecaweni ukuthi hayi manje sinikelele anikelele ndiyocuca zezo nto ziphele ukuphela kwazo ndihlale umntana amahamba esikoleni engaphathanga lantshi neyunifomu yakhe ingapheleli ngoba kaloku andikwazi izini ngoku ebengenele ile nto ebengenele onobuhle kuqala ndayiboleka iyunifomu iziphelela ayiphelelanga iyunifomu yakhe ndamnxibisa wahamba wabuye ephumelele konobuhle waphinde wangenela itrofi wafuna wangenela i-award uba umntana okefa wafumana iitrofi ezintathu nalapho ndiphinde ndiyoboleka kwenzela uba akwazi ukufana nabanye abantwana ndiphila ngokuboleka ndiphiwe nokuphiwa mhlawumbi kungena umntu abuze uba uke watya ntoni ndithi khanditye ahambe abuye ephethe ekhe mhlawumbi weminini aphokoze oyile aphathe igaxa lebhistoko ndiphila ngolo hlobo ayikho enye into endiphila ngayo because le 350 ndiyifumana ndiye ndithenge into zokuthambisa iphele. Sabuhlungu kakhulu ezo ndaba. Mama sizawuzama apha siqhagamshelane naye uVuyisa osuka phaa kwiziko lakwaSASSA. Vuyisa ukhona emnxebeni masikubulise sikwamkele enkqubeni ndiyathemba into yokubana uye wasiva isikhalazo sikamama othe wasibhalela apha kwisiqendu sethu sekhala ekhaya esitsho into yokubana uye wakhatywa nguSASSA emva kokuba ebekanti beyacela emva kokulinyalwa. Ingaba uphendula uthini ngalomba kwaye yintoni mhlawumbe ebangela into yokubana isicelo sakhe sesibonelelo sikhatywe? Enkosi Vyokazi. Uxolo mama uthetha noKholosa. Enkosi kakhulu. Enkosi Kholosa mandizibulisele kuwe ndizibulisele kuwe studio ndizibulisele nakubaphulaphuli ndisivile isikhalazo. Andiyazi noba usisi Nosipho usekhona na emnxebeni mhlawumbi uhambelele? Khona sisi. Okay. Mhlawumbi Kholosa mandicacise kuqala into kokubana kukhona imiqathango ekufuneke umuntu afikelele kuyo ukuze abe ufumana isicelo esi sokukhubazeka. Okokuqala umuntu akaqala vele akhubazeke nje sube kukhona imbali
phambi kwento kokubana abe ukhubazekile imbali yesigulo sakhe. Kufuneke ke ngoku ezi ofisini zethu ehamba neencwadi ezisuka kugqirha ezichaza imbali yokukhubazeka kwakhe ukuba kusuke kwaqalela phi na. Uzile ke usisi Nosipho nyhani eofisini yethu ezokwenza isicelo sakhe sokukhubazeka. Kodwa imbali asinike yona ngokwesicelo ebesenze nge-22 kaDisemba ngo-2020 asihambelani nento ayithethayo. Kukhona isigulo afike wapresenta ngaso. Andimazi noba uyandinika na imvume yento kokubana ndisichaze usisi Nosipho. Ungasichaza sisi ngalo nekhadi ngiyazitya ipilisi yephiliya. Okay, usisi Nosipho ufike ezochaza imeko yakhe emayelana ne-epilepsy. I-epilepsy ke sisi Nosipho it's a chronic condition. I-condition chronic enyangekayo zipilisi ethi manejeke ngepilisi ayide ibangele into kokubana umuntu abe uyakhubazeka. Sithi ke xa sifumene laa ncwadi ke kagqirha thina anikwe idate njengoba ebesitsho idate azawudibana nayo nogqirha oqashwe ngusasa into yobana makamcwaninge afumanise into kokubana udisabled na okanye akakho disabled. Kuthe emveni koba ugqirha ke oqashwe ngusasa efumane ezincwadi zinembali yakhe ye-epilepsy wafumanisa into yokubana i-epilepsy yakhe ayimenzi into yokubana makabe udisabled, inganyamngeka i-manageable ngokuthi abe ufumana ipilisi ekliniki abe uyazitya iintsuku zonke ukuze icondition yakhe ibe manageable. So akazanga ezopresenta, akazanga nembali yengozi njengoba ebesitsho into yokubana ebefumene ingozi. Ewe ugqirha uyibonile into yokubana unako ukonzakala egxalabeni ngokwencwadi esinazo. Uxolo nje sisivuyisa ngenxa yexesha ndiyalibona into yokubana liqhathwe yinja. Ndiyathanda into yokubana ngaphambi kokuba sihlabele mgama siyiqukumbelele inkqubo kuba nje ixesha liyasichana. Isombululo kuya phambili kuba ndiyeva into yokubana utsho into yokubana izinto aziprezentile ibe ngezizo ezihambiselana nemiqathango yenu. Where to from here? I-solution izawuthini? Kuba uyathi into yokubana unikezwe ipelisi ukuba mhlambe azithathe kwethutyana kuthe kwambeni kwexesha libe kanti iyamaneyijeka. Kodwa njengokuba ekhale sitsho into yokubana ngoku akafumani mali akasebenzi kunzima, isombululo ningangenelela nimncede njani ngesasa? Isisombululo kukuba makaphinde aye eofisini ekufutshane naye ahambe neencwadi ezichaza yonke le history ayichazayo yokukhubazeka kwakhe. Uzawuphinde abhukishelwe usuku nogqirha, adibane nogqirha uzawuphinda amcwaninge. Mhlawumbi ke mandiyicacise into yokubana ukugula nokukhubazeka zizinto ezimbini ezahlukeneyo. Igranti inikwa abantu abakhubazekileyo not abantu abagulayo. So ihistory yakhe ke ugqirha naye uzawumenza olo cwaningo azikholise into yokubana ukhubazekile na. Wakufumana into yokubana ukhubazekile uzawurekhomenda ugqirha into yokubana ayifumane igranti. Ukuba ngaba ugqirha koneliseki uyakwazi into yokubana amcele into yokubana makasubmithe ezinye iincwadi okanye amrejekte. Ukurejectwa kwakhe ke ayithethi into kokubana ukuphela kweprocess. Uyakwazi usisi Nosipho ukwenza i-appeal. Uyacaciselwa phaa eofisini into yokubana akavunywanga isicelo sakhe ngesizathu sento kokubana ugqirha umbone engakhubazekanga bamenzele ifomu ye-appeal. Ndiyathanda into yokubana naye umama Nosipho uyakuva kwaye ke singathanda into yokubana siqhubeke nale ngxoxo kodwa ke ixesha lutshaba. Kodwa siyathanda into yokubana nisi-update naye umama Nosipho, sinazo inombolo zakhe nawe sinazo zakhe into yobana mhlambe inkqubela phambili xa ifake isicelo kwenzeka ntoni ukuze if siye safumana isolution niphinde nibuye kwakhona ukuze noluntu mhlambe oluzibhabha
waqala kule meko nalo ingxaki layo lisombululeke. Enkosi kakhulu ngexesha lenu. Mamnosipho siyathemba into yokubana nawe uvile kwaye ke uzawuphinde ufake isicelo kwakhona. Ukhumbule into yokubana ungaqhubeka us-update nge-situation apha ekhaya Jikelele. Enkosi kakhulu. Right, imbukeliwe ekhaya Jikelele besinqokala naye Nosipho naye kaloku osuka kwaSASSA uvuyisa bekhala apha ekhaya. Kodwa ke mbukeli siyaxolisa kakhulu ngokuba siyayiqhawula, kodwa ke sizawuqhubeka nokufumana i-update nawe apho ekhaya sik-update ngako konke okuqhubekayo ngesisimo abathe basibhalela sona. Siqwela ke ngolohlobo. Sibonga kakhulu umbukeli ukuhlanganyela kanye nawe. Siyabuya kusasa ngesikhathi esifanayo. Nisale kahle.